Trepon niphai kre-sirkep arni APHLC ameiphu J.I. Kathar aboha along APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei kangni. Hemprek apharman kachesong kapangthang ponji aphan pini armu chejeng asai deng ponji pusi pherangke amei along pangdak pon. Karbi Anglong cheroikom nang pu athepi en ponsi pini mate Therepo niphai ingkoi arni bike pen armu chejeng ponji pura APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei along alanglitum ningje pon. Ta council si pere electoral selam pole. Ingtang o puson de arjuding akemang Hemprek ke pelong et pole lang. Ingtang o puson de achuhola VGR, VGR along along Bihari atum ke arni hang thengtheng le. Ingtang o puson de consumer right aphan alangtum agun puson de pole. Lake energetic puson de pole. Alangphan ke condemn pole le, rat chini le. Lasi lapuson hedi. Arleng hian hedi. Arleng hian chuhai, chuhai India. Lapuson akam kali, mo kali. Kedamtang APHLC rat chari asong atum pen BJP asong along kachepa-okdun puke ahok alam kali. Athe APHLC asong atum ke mentune penta mena asong che-o pen bang asong along dunde. Bangso ahut kachepa-okdun atum lake BJP along kedobom arat atum amatsi BJP along kachingbedun. Amutpi alam abangke BJP asong atumsi BJP along kachingbedun pusi ningje pon. Assam CM Himanta Biswa Sarma pen kaningje pon PGR VGR alongle abangke along kapreksi bidam thurongpo pu alam along APHLC asong pen chedondun thekthe pura pherangke amei kepha along pachini pon. Aleve, aleve. Lasi non Karbi Anglong arat atum chinine. La non APHLC along, APHLC arat si alangtum mane pajoindun pudak misal chupai alam. Inut banghini atum dolo la. Ba tangka jone kedi. Ini thema lagi. Lagi si jone ha atum. Lasi lason a-Karbi lagi di. Karbi kali. Pele tu dah cok. Lapuson tangka jone subject lo kesi yo din kedi. Tapi itu condemn lo la tangka jone pen la. BJP along itu condemn lo. Lake la alangtum mo phurkimo along doji. Atum men phurkimo along doji. Lapuson rat aphan chongthu. Lalu. Lapen ke lason athaksi. Alangtum development ke Orunodoi kipi, PMAY-G hen kipi. Lapen ke la ration card, self help group atum aphan. An lahai si itum development kali. Lasi itum chinine po. Karbi Anglong arat ke lake Hemprek si Karbi lake. Be Sixth Schedule arong, arong ateng pen dak council along arong keselam. Lahelo Karbi pini. Lasi APHLC party pen hailo pulote J.I. Kathar ke lam chak chipilo kedi. Alangli lam chak chipilo. Alangli hailo pulote Hemprek pelongle pulo kedi. Tangte Hemprek si kethema la Orunodoi si kethema. Ilo chinine po. Harsing Ronghang report, KATV News.